Hi guys, welcome back to my channel and today I am going to test GoPro Hero 9 and iPhone 12 Pro Max สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะสุจะมารีวิว GoPro Hero 9 กับ iPhone 12 Pro Max นะคะเดี๋ยวเรามาดูคุณภาพของวิดีโอกันค่ะ